Komið sæl, þetta pólitíkin 27. þáttur. Ég heiti Guðfinnur Sigurvinsson. Nú standa fyrir dyrum sveitarstjórnarkosningar í nýju sameinuðu sveitarfélagi á Austurlandi en kosið verður þann 19. september næstkomandi. Nýtt sveitarfélag sem líklegt má telja að hljóti nafnið Múlaþing samanstendur af Borgarfjarðarhreppi, Djúpavogshreppi, Fljótsdalshéraði og Seyðisfjarðarkaupstað en nafnið Múlaþing varð efst í ráðgefandi nafnakosningu meðal íbúa sem fram fór samhliða forsetakosningum í sumar. Framboð sjálfstæðisflokksins hefur gefið út glæsilega stefnuskrá en stefnan að nýta tækifærið í nýju sameinuðu sveitarfélagi til þess að bæta samgöngur, efla atvinnulíf og stuðla betra mannlífi með bættri félagsþjónustu og skilvirku stjórnkerfi. Gauti Jóhannesson sveitarstjóri og fyrirverandi skólastjóri á Djúpavogi leiðir sjálfstæðisflokkinn í komandi sveitarstjórnarkosningum og hann gestur minn að þessu sinni. Velkominn Gauti. Já, takk. Það getur nú reynst snúið að sameina sveitarfélög og það í raun langtíma verkefni eftir að svona lögformlegi hlutin er frá genginn og stundum það nú til dæmis gamall trepparígur sem að getur flægt málinn til lengri tíma litið. Hvernig gengur þetta hjá okkur fyrir austan? Ég hef ekki sérstakar áhyggjur af þessum trepparíg sko. Við náttúrulega búum að því að hafa til margra ára verið í mjög nánu samstarfi, félagsþjónusta, skólamál, brunavarnir og ýmislegt fleira. Þannig að það náttúrulega hefð fyrir því á svæðinu að menn vinni saman og þessi hrepparígur náttúrulega sem var viðvarandi í gegnum tíðina, hann hefur snar minkað á þessu svæði eins og víðast annars staðar og gerir það náttúrulega bara með nýjum kynslóðum og yngra fólki. Er ekki spennandi tækifæri að fá að móta nýtt sameina sveitarfélag þó svo að það reisi sér þetta reist á gömlum stoðum? Jú, þetta er mjög spennandi verkefni, ég meni þetta er víðfemt og stórt og það er fjöldi tækifæraðna sem býða bara eftir að vera gripin. Hvað eru margir flokkar í framboðarna fyrir austan og hverjar eru svona, hvernig metur eru horfurnar, hvernig eru til dæmis viðtökur kjósenda? Það eru 5 framboð, það eru sem þetta við og það er miðflokkurinn, Vinstri grænir, Austurlistin og Framsókn. Og sko, bara áttan fram að þessu hefur náttúrulega litast aldrei af ástandinu. Þannig að við höfum ekki kannski náð að vera í eins nánum tengslum og sambandi við kjósendur eins og við hefum viljað. En svona eins og ég lesi þetta, þá held ég að við höfum bara fulla ástæðu til bjartsýni. Spennandi. Nú hefur þetta eins og þú vísar í þarna í þínu svari í COVID-19 veran sett þjóðlífið hér eins og annars staðar tímabundið á hliðina. Hvaða áhrif hefur þetta haft á þitt sveitarfélag og er þetta mál sem brennur mikið á kjósendum? Það sem ég er mér eiginlega efst í huga að varandi þetta allt er það hvað fólk almennt hefur tekið þessu af mikilli yfirvegun og hvað manni einhvern veginn hafa tekið höndum saman um að takast á við þetta og það hefur gengið mjög vel hjá okkur. Ef ég tala út frá Djúpavogshreppi, þar sem ég þekki náttúrulega best til, þá náttúrulega hefur þetta haft mikil áhrif á ferðaþjónustuna. Það er engin spurning og ekki síður á fiskvinnsluna hjá okkur og laxeldið. Það sem að gerðist náttúrulega var að verða á laxi að það hérna fjall á tímabili þó þetta sé nú að taka við sér aftur núna en við höfum orðið fyrir þessu eins og allir aðrir. Mest náttúrulega á þessum tveimur sviðum hjá okkur, ferðaþjónustunni og fiskvinnslunni og ég held að sé svipað á hinum stöðum. Ég veit að þú segðist fyrir það hafði þetta gríðarlega mikil áhrif. Ég get nefnt sem dæmi að á yfirstandandi sumri, ef við gefum okkur það sent á sumar, þá var gert ráð fyrir að ég hafnir þessa sameinuða sveitarfélags kæmi 120 skemmtiferðaskip. Það var ekki nema brota þeim sem að kom. Og þetta er náttúrulega heilmikill skellur. Það er engin spurning. Ég sé að samgöngumál og atvinnulíf fá mikið pláss í stefnuskrá sjálfstæðisflokksins fyrir austan. Til hvers horfið þið helst þar? Og ég held að það hvað sameiningin fekk afgerandi fylgi í kosningunum þegar kosið var sameiningarna sjálfar, það liggur í því að í aðdraganda þeirra kosninga að þá lá fyrir, það yrði farið í þessu stóru samgöngu framkvæmdi sem hafa beðið þarna fyrir austan. Það er að segja Fjarðarheiðargöngin, vegurinn yfir Öxi og svo vegurinn yfir til Borgarfjarðar. Það skipti gríðarlega miklu máli. Og þetta eru náttúrulega stóru málin hjá okkur hvað varðar samgöngurnar. Og svo er náttúrulega ekki launungamál heldur að við erum svolítið að horfa til hafnana. Það þarf að bæta í hafnirnar, bæði á Djúpavogi og Seyðisfirði.
með tilkomu aukins ferðamanna fjölda sem vonandi tekur nú við sér aftur og svo í tengslum við fiskeldið. Þetta er svona stóru liðirni í samgöngunum. Mm-hmm. Þið eru auðvitað að horfa þarna í atvinnumálunum sérstaklega til ferðaþjónustunnar, landbúnaðs og sjávarútvegs og þar er fiskeldið fyrir ferðamikið eins og þú nefnir. Mm-hmm. Þú talaðir áðan um að það séu tækifæri sem að býða eftir því að vera gripinn í þessu stóra sveitafélagi. Já. Hvaða vannýttu tækifæri sérðu í þessum geirum sem að ég er að nefna? Sko, ef við skoðum til dæmis ferðaþjónustuna fyrst, þá var eins og ég kom inn á að þá voru einhverjum 120 skipakomur áallar í hafnir nýsameinaðs sveitafélags áður en að þetta allt saman dundi yfir. Og þá var ég ekki að telja með ferjuna. Stór hluti þeirra ferðamann sem kom með þessum skipum, hann fer annað á Mývatn eða Jökulsárlón og þannig er náttúrulega klárlega tækifæri til þess að vera með einhverja staðbundna afþreyingu. Ef við horfum á laxinn, þá er það þannig að við erum á þessu ári vantarlega að slátra eitthvað í kringum 18.000 tonnum. Lungin af þessu fer slægður úr landi og er ekki unnin neitt frekar. Og ég sé fyrir mér að í framtíðinni þá getum við lagt meiri áherslu á meiri vinnslu, full vinnslu á fiskinu og að hann síðan fari þá að hluta til út með flugi frá flugvöllunum á Egilsstöðum sem að skiptir gríðarlega miklu máli fyrir okkur í svo mörgu tilliti að hann nái að vaksa og nýtast eins og vera ber og svona allir í landbúnaðurum þar eru tækifærin í alls konar ræktum þetta er gríðarlega gott landbúnaðarsvæði sérstaklega héraðið og þar hérna býða fjöldamörg tækifæri sömuleiðis. Hvað með umhverfismáli? Nú tókast oft á sjónamið þeirra sem að vilja umhverfisvendina og svo þeirra sem vilja tiltekna atvinnu uppbyggingu og þið þekki þá umræðu vel fyrir austan. Já. Er hægt að finna jafnvægispunkt þarna? Það sem ég myndi kannski vilja leggja áherslu á er að annað þarf ekki að útiloka hitt og þetta getur alveg farið saman og ég hef nú þá trú að það finnist jafnvægispunktur og menn séu nú kannski meira sammála heldur en þeir vilja vera að láta. Það er ekki svoleiðis að það séu stór hópur manna sem vilja hreinlega hérna valta yfir allt og virkja allt sem að kjafti kemur. Það er ekki svoleiðis. En að sjálfsögðu ber okkur skylda til þess að skoða hvaða leiðir er hægt að fara til þess að nýta endurnýjanlegar orkuauðlindir á svæðinu og reyna að draga úr notkun á jarðefna eldsneiti. Við erum að fara að horfa út í orkuskipti, við erum að horfa á bílaflotan breytast, við erum að horfa á væntingamanna varandi það að tengja skip, þessi stóru skemmtiferðaskip beint í land og þetta er að sjálfsögðu eitthvað sem við verður að skoða. Mm. En það er best að slá ekki neinu föstu. Þetta er voðalega flókin umræð, þetta er svo polariserað og það gerir þessu umræð alltaf mjög erfiða. Mm. En þetta svæði, Austurland, allt eru þetta nánast ein samfelld náttúru perla, þannig að það eru þetta mikil verðmæti í því. Já, það eru heilmikil verðmæti í því sömulegis og þau má ekki vann með þetta heldur. Þannig að það þarf að skoða þessar hluti bara af yfirvegun. Þú ert fyrirvændi skólastjóri og skólamálin eru nú eitt stæðsti útgjaldaliður sveitafélaga. Hver er ykkar sýn þar? Ég held... Þetta tengi svolítið byggðastefnum. Ég held að þegar fólk velur sér dvalarstað, hvar það setur sér niður, þá horfa menn til lífsgæða á staðnum, hvaða lífsgæði eru í boði. Þau lífsgæði sem að menn setja mjög, mjög hátt eru skólarnir. Að fyrir börnin að þá sé í boði gott skólastarf. Og ég held að þetta skipti gríðarlega miklu máli. Ég var skólastjóri sjálfur í 12 ár. Ég held að þetta skiptir miklu máli, ég held að við þurfum að leggja mikinn metnað í skólastarfið og ég sé tækifæri opnast svolítið núna í kjölfar reynslunar sem við höfum haft af COVID. Mm-hmm. Vegna þess að við erum að horfa í það núna að til dæmis á unglingastjónum, þá er verið að kenna í fjarkennslu og nú er það oft þannig að í skólum í þessum dreifðu byggðum, þar er oft eða getur verið skortur á sérhæðum kennurum. Og þarna er klárlega tækifæri til þess að nýta betur þessa sérhæðu starfskrafta sem við höfum til þess að efla skólana vegna þess að það er jú það sem við stefnum að. Mm.
Aðeins að fjármálum sveitafélagsins, þið vilja að skattbyrði íbúa og fyrirtækja í sveitafélaginu verði minkuð og skattar lækkaðir um leið og þjónusta verður eld til lengri tíma litið. Sumir getu spurt sig hvernig hægt að lækka skatta og auka um leið þjónustu. Já, það sem að við viljum stefna að er að það eigi sér stað uppbygging í fjölbrautu og öflugu atvinnulífi og þannig verði skattstofnin stærri, tekjurnar herri en hlutvarslega þurfi minna af þeim að skattleggjast ef ég get orðað þetta þannig. Það er leiðin, þetta liggur í gegnum uppbyggingu á fjölbreyttu og öflugu atvinnulífi. Nú er þetta gagnrýnt af ýmsum á sveitastjórnastíginu almennt bara vítt og breytt um landið að jöfnunar sjóðu sveitafélaga greiði til sveitafélaga sem að hafa ekki fullnýtt nýtt sína heimil til útsvars og annara gjalda. Og það jafnir þó kannski að málefnilega rauk geti nýði þá veruna til dæmis við yfirtökum ála flokka frá ríkinu og eitthvað slíkt og þetta greiða náttúrulega allir í jöfnunarsjóð. Hvað finnst þér þetta? Ættu öll sveitafélög að fullnýta þessar heimildir áður en að jöfnunarsjóður kemur að málum? Þetta nú heitt kartafla sem þú hendir til mín. En eðli málsins samkvæmt, jöfnunarsjóður er jú jöfnunarsjóður og hans hlutverk er að jafna tækifæri og möguleika sveitafélaga til að koma til móts við þarfir íbúa í hverju sveitafélagi fyrir sig. Séða þannig að ákveðin sveitafélag eru þannig í stakk búin að þau þurfa ekki að fullnýta gjaldstofna, þá set ég spurningamerki við það. Vegna þess að eins og ég segi og þetta liggur í nafninu, þetta er jöfnunarsjóður, þannig að séu menn tilbúnir og hafi getu til þess að uppfylla þessar þarfir, þá set ég spurningamerki við það, þeir fái útlutað fullt. Skilum við það hans eftir opið? Já, þetta er svolítið. Ég tek eftir því að í 10 efstu sætunum á framboðslista sjálfstæðarflokksins er kynja hlutfalli jafnt. Já. Var það meðvituð ákvörðun? Það var ekki þannig að við settumst niður og segðum við þurfum að hafa 5 og 5. Það sem við gerðum var að við settumst niður, við fórum yfir listan af því fólki sem að hafði gefið kostið á sér og sem að hérna, við vissum að væri tillegaðanlegt til að taka þátt og þetta endaði svona. En það var ekki svoleiðis að við teldum út eða neitt svoleiðis, við erum bara svo heppin að baki þessum lista stendur breiður hópur með margvíslega reynslu og bakgrunn og af hérna að báðum kynjum. Já, það er svona ánægt að heyra þetta sé fara að gerast kannski meira lífrænt heldur en að það þurfum við beinlega að þvinga það fram. Já, við settum okkur ekki inn einar stellingar, það var ekki svoleiðis. Við bara settumst yfir listan og skoðuðum þetta og þetta var niðurstaða. Hvaða vonir og væntingar hefur þú fyrir þitt samin að sveitafélag svona til langrar framtíðar? Hvernig viltu sjá þetta allt saman vaksa og þroskast? Fyrsta skrefið er náttúrulega það að takast á við þessa nýju gerða stjórnsýslu sem við erum að horfa í með heimastjórnirnar og það allt saman. Það er svona fyrsta skrefið. En að því sögðu þá má samt ekki gleyma því að við þurfum að horfa lengra fram í tíman og það sem við sjáum fyrir okkur og viljum er að í kjölfar þessara sameiningar þá verði til öflugt sveitafélag þar sem er fjölbreytt öflugt atvinnulíf þar sem þjónusta við íbúa er bara eins og hún best gerist og ég ætla ekki að draga fjöður yfir það að ég horfi til þess að á næstu árum að þá náu þessi sameining lengra og ég hef til margra ára séð fyrir mér Austurland sameina sem eitt sveitafélag. Austurland bara í held? Bara í held sinni, já. Þetta er rúmlega 10.000 manns. Já. Það er nú þegar í gegnum byggðarsamlega og hittu þetta mjög mikil og góð sameina og ég sé ekkert í vegi fyrir því að sameina þetta þannig að við hérna náum að koma okkur saman öfluga stjórnsýslu því að það er það sem við þurfum. Mm. Við þurfum öfluga stjórnsýslu til að standa undir þeim væntingum sem íbúar gera og við þurfum öfluga stjórnsýslu til að geta tekist á við eða átt samstarf við ríkisvaldið eftir því hvernig þú kýrst að nefna það. Heldur að þetta sé raunhæft ef að til að mynda þessi sameining gengur vel að hin sveitafélögin á svæðinu líti til þess að stökkva vagnin? Ég hefði að kem aftur að fyrstu spurningunni hefði þegar þú talaði hrepparíin. Umhverfið í þessum málaflokki núna er allt annað heldur en það var fyrir nokkrum árum síðan og ég hef þá trú að innan ekki allt og margra ára að þá verði þetta raunhæfur möguleiki. Mm.
Aðeins bara svona tíminn nú að hleypa frá okkur og þú ert tímabundin en svona mér langar samt aðeins að fá að vita meira þig. Ert þú sjálfur austfirðingur í húð og hár? Ég uppalinn Reykvíkingur. Já. Og hérna kem í fyrsta skipti austur á land sem einhverju nemur 1986. Þá fórum við, ég og konan mín sem nú og vorum þá kæristupar. Réðum okkur sem leiðbeinendur við grunnskóla austur í Staðarborg í Breiðdal. Hún úr Breiðholtinu, ég úr Laugarnesinu og höfðum hvorugt reynt þetta áður. Og fjallum bara fyrir Austurlandi og dreifbýlinu og ákváðum að fara mennt okkur og koma til baka sem við gerðum. Þetta svolítið djart hjá ungu fólki, þið hefur kannski ekki þekkt neitt og bara arkað út í óvissu eða hvað. Jú, við erum það könnuðumst við fólk, sko. Já. En það var eitthvað þarna fyrir austan, það var eitthvað nálgun sem við fjallum svolítið fyrir. Það er þessi sjálfsbergar viðleitni, hvernig fólk stóð saman. Þetta heillaði okkur svolítið. Mm. Og við ákvaðum það í Reykjavík ætluðum við ekki að búa meir, en við fórum sem suður og lærðum. Og við höfum búið á Djúpavogi síðan 2001 og kunnum því afskaplega vel. Mm. Og hvernig kemur það til að skólastjórinn fyrir að blanda sér í pólitíkina? Hvað segir mér? Það var til mín leita. Nei, ég hef alltaf haft áhuga á samfélagsmálum. Og ég líka þeirra skoðunar að sá hópur er of stór sem situr hjá og agnúast og hefur alltaf hornum sér. Og það engin skortur á mönnum sem vita hvað hefðu átt að gera og hvað á ekki að gera. Og ég þeirra skoðunar að vilji menn láta hafa áhrif, þá verða menn að taka þátt. Þannig að þetta snerist nú mest það. Ef þú tekst að mynda meiri hluta að loknum kosningunum 19. september, langaði þið að vera bæjarstjóri? Það hefur ekki komið til tals. En þú hefur hugsað það? Já, ég hefur hugsað það. En það hefur ekki komið til tals og við erum ekki að fara inn í þessa kosningamenni sérstætt bæjarstjórahæmi. Það er ekki þannig. Það verður spennandi að fylgjast með frammyndinni og eins og ég sagði áðan það verður kosið þarna í þessu nýja sameinaða sveitarfélagi á Austurlandi 19. september næstkomandi en eins og nefndir þá náttúrulega hefur kosningabaraton verið óvenjuleg vegna aðstæðna í þjóðfélaginu. Finnst þið líklegt svona rétt í blá lokin að þetta verður samsettur meiri hluti? Það finnst mér mjög líklegt, já. Finnst þetta það mjög líklegt. Einmitt það, Gauti Jóhannesson, sveitarstjóri og fyrirverandi skólastjóri á Djúpavogi. Takk kærlega fyrir komuna. Takk.